Khristu sungah kong it, ei panglam pana pai hi, ei Malaysia hong, Khristu nu le pa le naute, tuni na masa pen in ah, Jesu suah lungdamna thupha, Christmas thuphate, lo pen pa thuphate, na masa pen in ah, lo pen in ah, tuni na eite a dingin ah, a pian mahmah hi, Christmas thupha lungdamna hawite, eite in bawl hi, tua in ah, Pasian hong piak thupha a lian pen hi, ci, kawm ding a masa pen in ko hi. Tua manin ah eite nuntakna sungah en le hang, Pasian in ah eite a dingin ah thu tawh na pen hong piangsak hi cih tuni i simna lungdamna Lai Siangtho sungah i mu hi. Eite nuntaknate sungah hih lungdamna thu koi bangin hong piang hiam, koi bangin hong pai hiam cih a masa pen ngaihtuah ding hi. Topa Jesu nuntaknate pen hi. Topa Jesu, Tonu Maria gil sungah hong om nadingin a masa penin bang hong pai hiam cih leh thu hong pai hi. Tua thu hangin ah Tonu Maria kiangah vantungmi Gabriel in losatna, nang in lai tapa na nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding hi a ci. Tua thu panin ah mihing a hong suak ahi hi. Thu in ah mihing hong suak hi. Tua leh tua Tonu Maria in leh bang hangin ah ama sungah Topa Jesu hong suak hiam? Amah in kiniamkhiatna takpi tawh tua thu na sang hi. Tua manin ah na gen bangin kei tungah piang ta hen ci-in ah upna takpi tawh na sang hi. Tua manin ah Topa Jesu Tonu Maria gil sungah hong pai hi. A masa penpen in ah en le hang, Tonu Maria in ah mawhcilna nei lo in ah kiniamkhiat in siangtho ahih manin ah Pa Pasian in ama tapa a siangtho ahi Topa Jesu om nadingin ah amah na teel hi. Tua manin ah hih a siangthona mun bekah Topa Jesu hong om hi. Pa Pasian in eite adingin ah a lianbel tapa hi, a tapa Jesu pen Tonu Maria tungtawn in piang hi. Tua in ah lungdam pawi Christmas hi. Tua leh eite khat ciat khat ciat in zong i mawhna te pan i sin kik in ah Pasian tawh i muh ciangin i mawhsut in eite i siangtho tak le hang, tua sungah eite i siangtho tak ciangin i niamkhiatna lungsim i neih tak ciang, itna i neih ciangin ah Pasian pen i sungah hong man hi. Tua manin ah eite mite in ah Christmas pawi lungdam i bawl ciangin ah a mawkmawk in ah nuamsa in, i biakinnte zen in, i innte zen in, ahih masa in ah a masa pen in ah nambat khat ah i lungsimte i zen masa hi. I lungsimte puahpha in, i niamkhiatna lungsim neihna, itna neihna le a masa penpen in i mawhnate pan, i mawhnate phawk in ah Pasian in deih lo hi ci phawk in, kisik kik in mawhsutna i nei hi. Tua in ah Christmas i dawnna hi. Tua ahih manin ah hih mawh i sutna siangtho khit tak ciangin ah siangtho pumpi ahi Topa Jesu eite khuang in, tua in ah Christmas pawi Topa Jesu a sang hi. Tua leh i nu le pa le naute, tuni in ah hih Topa Jesu le Tonu Maria pianzia en le hang, Tonu Maria a suah nadingin ah Bethlehem khua pai in ah, tua munah a suah nadingin kuamah in amaute sang nuam lo, a inn ah a tung ding nei lo in ah bawngkuk ah hong tung hi. Tuni in ah eite nuntaknate sungah en le hang, ei pawlawng panin ah haksatna tampi hang ahi zongin, nuntakna nop semsem nading deihna ahi zongin ah, ei pawlawng panin ah nusia in ah hih Malaysia gamah i pai hi. Tua i painate ah zong i tun ciangin ah hih Tonu Maria le Misiangtho Joseph te bangin ah haksatna tampi zong a tuak ding hi hi. Ahi zongin ah Tonu Maria le Topa Jesu in ah kuamah in letkhah lo mah ta leh amaute in ah Pasian ahihna, a itna a lungsimte kiam lo in ah bawng an nekna kawng sungah Topa Jesu suak in ah lungnuam takin ah hong suaksak hi. Eite a ding zong i nuntaknate sungah bangci ding hiam? Haksatnate i tuak hangin ah lungkia cih om lo in ah Pasian in kei a dingin hong hi, Topa Jesu in hong mu hi, hong ompih hi cih i phawk ding kisam hi cih hong deih, hong phawksak nuam ing. Eite in ah hih lai mun sak tak ah haksatna zong om thei, nopsakna zong om thei in ah, eite nuntakna khat le khat zong kibang lo ding. Ahi zongin ah tua khawng kal ah bang phawk ding hi hiam? Nambat khatna, i pawlngam a om, i khamtung lam a om, i nu i pa, u le naute in ah ei pen a hong muan, hong suan pen hi. Tu-in ah ei Malaysia te a tamzaw en le hang khangno vive hi hi. A tamzaw khangno vive, nungak tangval vive, inn panin ah muan bel muan bel vive hi hi. Tua ahih manin ah hih Tonu Maria le Topa Jesu, Mi Siangtho Joseph te in ah khuang a nekna kuang sung panin ah amaute ahihna, Pasian ahihna, a manletna, a minthanna pen kiniamkhiatna pen kipankhia in, leitung i pi zel sa hi. Tua ahih manin ah eite zong in ah, i nasepna mun panin ah, i omna mun panin ah, i nuntaknate, Pasian ihnate, nu le pa ading muanbel suan ihnate, gam le lei ading, i pawlpi ading ah muanbel suan ihnate, i identity ci, tuate pen i lahkhiat ding kisam ta hi. I upnate, i nasepna sungah i lah ding kisam hi. Hih lai mun san tak ah Khristian ahi lo zong mi tampi om hi. Tua khit ciangin ah, ei Kawlgam pan ahi lo zong mi tampi om hi. Khristian ahi veve, khamtung mi ahi veve, Zomi ahi veve lam panin ah, Catholic pawlpi ahi lo zong tampi om hi. Tuate sungah Christmas lungdamna, Pakistan-nate, i gamtatna i lah. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah, kei inn sungah hi taktak hi cihna tawh, hih thu tawh na khempeuh piangsak mah bangin, eite zong tu laitakin ah i inn ah sung kiho le hang, i nu i pate tungah sung tawh kiho kei ko Malaysia te inn ah, tu kum Christmas pawi hong lam vei, sial khat na gawm vo, sial khat mate, thu tawh piang le lai mate, a sung khak vei le lai mate, tak tawh kibawl le ya, thu tawh a piang lai mate. Thu vive tawh na khempeuh kipiangsak hi. Pasian kammal in nuntakna hi ci hi. Pasian in ah a tapa thu tawh a piak ciangin ah tua thu in ah mihing hong suak hi, tua pen a man dia ci tua hi. Tua manin ah eite zong hi Pasian i san khit ciangin ah i kampau mukpaute i dawm in ah nuntakna kammal i sak ding i sak hi. I inn ah i nu i pate kiang phung i sep ciangin thu i pia hi. Kei sung tua liang khak hi. Tua bangin na zat ko, tua ci, tua ci. Tua bang na zat kei liang khak nawn lo ding. I lai hi mate. A min pia, thu vive tawh pia. Kei kong sung khak tua ya Pathian lo ka thuang mang nawn lo. Kong khak nawn ci lai hi maw. Eite zong i nu le pate sung khak a tam pian ciangin ah khat veivei warning i pia thei hi mate. I deih bangin a zat khak loh ciangin. Tua ahih leh eite in ah tui sawm nai sang ciangin ah van le lei a piangsak a na khempeuh kicingpa Pasian kong hi ci-in upna kiciam nai na hi. Na khempeuh Pasian kiang pan hong pai hi ci-in i sei hi. I um hi. Upna i kiciam hi. I nuntaknate, i cidamnate, bangmah tan tawi lo, lai tawi lo napi in ah, palik galkapte khut sung panin i suahtak biakiangnate, khat veivei ei pilna ei siamna a sang lo ding, khat veivei eite pa kem zo kisa ding mate. A taktak in ah sia khen ah kem zo in man lo, Pasian in ei hong kem a hih manin ah a pak lai hi. Tua manin ah tua a hong ciang kem Pasian i kawm takte le i nu i pate pa khut i khak ciang tua ni kiang bang in ah Pasian in ah ei Malaysia zong na pai mai na, bangmah nei lo, bangmah hong paisak lo ai hia. Sum tawm khat na neih ciang na tua biakinn kawm nawn lo, tua ning zong na kei khat hi. Malaysia na pai na ding na tu tak zong ne, kong pe pe, kong tung sak pe pe, bang hang na kong ko lo, bang hang Christmas ko ni na kong ko hia. Pasian in a hong ko ni hi. Kite i nuntakna ko ni, i huihpihna, i kamna, i gamtatna, i ka sum sanna, tua te khempeuh koi pan hong piang hiam? Pasian kiang pan, Pasian pan hong piang hi. Tua manin ah tua a hong pia pa i zahtak ding hi. Tua hong pia pa in bang deih hiam cih ama deihna i zui hi. Tuni in ah eite khat ciat khat ciat en lehang i khua ah, i pawlpi sungah thu vive tawh i nungta in, Joshua 3 bang man le tua ka thei ding hi. Songbook khat ahi zong mate, music bang khat ahi zong kisak bangbang, ka deihna bang zong zui leng thei ding hi. A ci zong tampi om ding hi a. Tua zong pen tampi man mahmah hi. Pasian in zong ka deihna bang zong zui leng thupha kong pia ding hi ci mawk hi. Tua manin ah hih hong suakta ngen Jesu dawn in ah amah in bang deih hiam cih kan masa lehang, tua hi leh nuntaknate sungah a thak a thak in ah thuphate a thuak a thuak in ah ngah. Tua manin ah hih Topa Jesu in ah bang deih hiam, kiniamkhiatna deih hi, itna deih hi, kilemna deih hi. Tua manin ah eite in ah i nuntaknate ah Pasian a masa ding tawm hi. Kiniamkhiatna lungsim tawh eite khat le khat ki-itna nei hi. I kampaute in ah i nu i pate hun i sep ciangin, i u le nau i sanggamte tawh kiho ciangin, i lai i nasep i lawm le gualte tawh kiho ciangin ah, aw um kam um tak hi. I aw a zate khempeuh in ah nuntakna, lungdamna, Christmas thupha ngah nai sa hi. I aw i kampau a hong tate kiangah tak khat a sak in le, na tate na hong cih ciangin ah lungdamna tak tawm hi na dingin ah i kampau i nupate i thuneihna kiangah i tak hi. Tua manin ah duhdawtna piang hi a ci. Topa Jesu in ah Pa Pasian in duh vive tawh na hong piangsak in ah a tapa hong Lai Siangtho masa sungah hih dan lai-in ah kamsangte zangin ah thu hong gen hi. Kamsangte thu hong gen ah thu hong gen hi. Lai Siangtho nihna le Lungdamna Lai Siangtho sungah thu in ah a tapa mahmah hong zangin ah eite lakah hong om hi. Thu in mihing hong suak hi. Tu in ah, tua thu in ah eite lakah hong om in ah, mihing hong suak bek tham loin, nang sung le kei sungah om ta hi. Tua thu tawh i nuntak ding kisam hi. Tua ahih manin hih Pasian ii thu, Pasian ii kammal in ah nang sungah hong om hi. Lai Siangtho in ah na bil panin ah hong lut hi. Na mit tawh na mu thei hi. Na simkhia thei hi. Tua na kam pan a thu a zate khempeuh in ah lungdamna thu a ngah nading i hisak ding kisam hi. Tua ahih manin ah kong it ute naute, tuni in ah eite i lungdam mahmah ni ahi hi. Christmas pawi thupha a diakdiak in ah hih mai-a om i naute in ah tu in ah siangtho pumpi a sang ding hi ta hi. Siangtho pumpi sanna i cih bang hiam? Thu ahi hi. Thu in mihing hong suak a, tua mihing pen eite sungah om hi. Jesu Khrist ka sang hi a ci. Eite in ah Lai Siangtho simna bek tawh a sang hi loin, mite taya hawlna bek tawh a sang hi loin, thu in mihing hong suahna, Pasian kammal panin ah Topa Jesu a hong piankhiatna, tua Topa Jesu thupiakna tawh siampite kammal panin ah Topa Jesu a hong pianna, tua Topa Jesu taktak ahi siangtho pumpi i sanna pen Jesu Khrist a sang taktak ahi hi. I lungsim bek tawh a sang hi lo, i upmawh bek tawh a sang hi lo. Pawl dang tuamtuamte bangin ah Lai Siangtho simna bek tawh, upmawh tawh, lungsim tawh ngaihsutna bek tawh a sang hi lo in ah, a kimu thei in ah a sang hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih i naute in ah siangtho pumpi sang ding hi. Eite khat ciat in zong siangtho pumpi sang ding hi a, Topa Jesu in ah i lungsim sungah hong lut ding hi. I pumpi sungah hong lut hi. Tua hong lut Topa Jesu tawh i nuntak ding kisam hi. Tua Topa Jesu in ah thuman thutak ka hi hi ci hi. Tuni in ah i mawhna, i khialhnate i kisik kik theihna bang hang hiam? Thuman thutak i san man hi. Thuman thutak i san ciangin ah man hi, man lo hi, mawh ing, khial ing ci i theih kul a, tua ding i kisik kik theih kul hi. Tua ahih manin ah mawh i sut ciangin ah i mawhna i theih manin ah mawh a sut i hi hi. Mawh a sut nuam lote in ah, siampite tungah mawh a sut ngei lote in ah thuman thutak a letkhak lote hi. Pasian kammal a langtungte hi. Topa Jesu in ah bang ci? Amah mah in ah thu hong hilh in ah a nungzuipite tungah aana pia in, lei-a na hengte vanah ka heng ding a, lei-a na phelte vanah ka phel ding hi ci-in ah mawhmaisakna sakramentu siampite tungah, a nungzuipite tungah pia hi. Mawhmaina pen van tungah ka pua to hi, kei kiangah direct in hong sut un ci ngei lo hi. Lei-a na hengte vanah ka heng ding hi. Tua ahih manin ah siampite tungah mawh sut lopi in ah mawhna kimaisak thei lo hi. Bang hang? Topa Jesu deihna hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ama deihna bang a i zui ding uh deih ahih manin ah, eite siangtho ding deih ahih manin ah, amah leitungah hong pai-in amah in ah vangliatna Pa Pasian in a piakte tawh a nunghihpihte tawh kihta in ah tuate tungah Khuaisi Siang Pasian mawhmaina hi. Tua manin ah bang in mawhmaina hiam? I kisik kikna tawh mawhmaina hiam? I mawhna tawh khakna tawh mawhmaina hiam? I mawhna tawh khakna hang tawh mawhmaina hi. I kisik kikna hang tawh mawhmaina hi. Nambat khatna i mawhna tawh khak kul hi. I mawh hing sia ding i theih kul hi. Nambat nihna i kisik kik kul hi. I kisik kik kik ciangin ah mawh i sut kul hi. Mawh i sut khit tak ciangin ah mawh maisakna a pia thei aana a neite in ah na mawhna kong maisak hi a cih ciang takin ah mawh maisakna ngah hi. Tapa taimangpa pen hi. A pa i thuam man lo lam kithei hi. Kisik kik hi. A kisik kik pa mawhna mai hiam? Mai nai lo hi. A kisik kik kik ciangin ah inn a ciah khensat hi. A khensatna hang tawh mawhna mai hiam? Mai nai lo. A khensat khit teh a pa kiangah va ciah hi. A ciah khit teh a pa kiangah va tung hi. A pa in ah na mawhna kong maisak hi. An lim pen pen a piak hi na. A pa in ah mawh maisakna piak ciang mai pan hi. Tua manin ah tuni lungdamna hong suakna ngen Jesu i dawnna in ah i niamkhiatna tawh i mawhnate phawkkhakna le i kisik kikna, tua hong suakna ngen Jesu siangtho hun i sanna hangin ah i nuntaknate a kilamdanna le Jesu tawh i nuntak khopna in ah Christmas tawh i dawnna hi. Tua manin ah i Lai Siangtho kong bia sang cio ding, naupangte tungah kong vaikhak lo in ah tuni in ah Jesu Khristu i kumpi a si le sa i san cio ding hi. Tuni a i sanna lungdamna thu le tawh in ah i nuntaknate tungah Topa Jesu tawh i nuntak ding i sang hi. Topa Jesu pen ei sungah om ahih manin ah i kampaunate Topa Jesu i kampau ding i sang hi. I gamtatnate ah Topa Jesu nasepna ding i sang hi le i nuntaknate ah Topa Jesu nuntakna i sang ding a Tonu Maria in a gil sungah Topa Jesu a pai ciangin ah ama kammal a pa Elizabeth in ah lungdam in ah a sungah om Johan a dian mah bangin eite in zong hong suakna ngen Jesu sanna, siangtho hun i sanna hangin ah i kammal a zatte, i pu i ta, u le nau, i nasepna, lawm le gual le mite khempeuh mah lungdamna i sak ding i sang hi. Tua manin ah hong it zui nu le pa u le naute, eite khat ciat khat ciat in ah Christmas pawi bangci bawl hi hiam? Tuni a ka pawi bawl Christmas pawi lungdamna hong suakna ngen Jesu tawh ka nungta hiam cih i nuntaknate kisik telin i mawhnate kisik kik in, mi siangtho i cihte in ah mawhna khialhna a bawl lote hi lo in ah mawhna khialhna a bawl khit ciangin ah a mawh lam a khialh lam kisik kik in Topa Jesu tawh kimuh ciangin Topa Jesu a san ciangin a mawhnate kikhelh in ah a khat in ah a nungtate hi. Tua manin ah eite khat ciat khat ciat in zong Christmas pawi lungdam pawi i bawlna hangin tu-in mihing a hong suahna phawkin i kammalte nuntakna nuntakna, i nuntaknate Jesu Khristu tawh nuntakna khat in i nuntak zawhna hi. Tua bang ahih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat mah hang ta hen. Christmas mite eite khat ciat khat ciat mah hong tung in ah eite khat ciat khat ciat in ah Happy Christmas in ah lungdam tak nei kammal a zatte in ah a lungdam na ding ah tung in ah na ngei na pamawmte Happy Christmas, Merry Christmas in kong ngai un. A man len ciang tai keng la, a mai-ah kun la, tai keng la. Pai va le, pai va le, pai va le, pai va le.